Las noches sola me arrastra, parece eterna mi crueldad. Todas las noches desde mi ventana conjuro tu nombre inmortal. ¿Y tú no tienes hermana? No, uno. ¿Mayor o menor? No chiquita. ¿No chiquita? No, son dos. ¿Y hermanos? ¿Ninguno? ¿No, ustedes no? Sí. Sí, yo creo. Soy como una roca parada en un metro, adentro hay un volcán. Se ve bien chistoso el padre, ¿no? Sí. Quiero estar tranquilo, resignación, una desolación. Soy como un lamento, lamento boliviano que guía el petróleo, no va a terminar, ya nadie hace daño. Y estoy aquí, por eso el loco, y mi corazón idiota siempre brillará. Mira la canta la porra del Celaya. Te amaré por siempre. Mi carnal está con la porra. Con la porra de los locos. De los viajantes que van a abrazar. Padre Manuel, ¿por qué? Para que le tomen una foto. ¿A ti te queda bien lejos el centro, verdad? No se ve. Siempre brillará. Oye, ¿y María cuántos años tiene? ¿Nadie? 34. Te amaré por siempre. Pero no lo voy a hacer con nadie. No te pegues en la cama. No le digo nada. Te van a abrazar.